Meniwatir, iya meniwatir. Ya bang, gak ada yang ngurus. Kasihan, ya dah Dandi, biarin. Re, kemana ya Roh? Curhat? Enggak dong. Gua malam mingguan enggak. Sejak kapan Restu Lestari malam mingguan? Hostku Iki. Sakit apa Re? Sakit flu. Iya. Apa malam minggu? Iya ya. Rere mah keluarnya setiap hari. Jangankan malam minggu, Rere setiap hari. Mending orang baru apa orang lama? Mending gak kenal dari awal. Kiu. Buru atuh pororoser atuh ka Ilman. Kak kenapa merah-merah? Pengalaman ya Re? Enggak Hari, lu mancing-mancing lu ya Hari. Ya ini Rere celu di kia. Rere pengen make up, pengen mempercantik diri, pengen pergi ke coffee shop, pakai outfit, pengen foto-foto. Thank you Q. Cepat sembuh, terima kasih Gus. Rere apa? Thank you Biu. Sakit apa? Flu ini ah. Pengen yang kayak gini nyarinya di mana? Di Pada Suka ada bang? Di Pada Suka nih? Ada di Pada Suka. Cepat sembuh Re. Terima kasih Rofi. Ih poni Rere udah panjang banget. Aku ceng-cengin tetangga kosan ya, batuk mulu tetangga kosan. Terima kasih Iki. Sekarang ada yang batuk anjing. Aku ngeceng-cengin mulu tetangga kosan aku batuk. Belum keluar aku nggak keluar Purple. Wow ya. Karma sumpah dah. Aku ceng-cengin mulu dia, sumpah. Thank you Iki. Enggak. Elah Pororo diributin Dalin, kasih Alin. Malam makasih Lina, thank you Lina. Kasih Pororo mah. Kagak ada duitnya Lin. Kirain vape, maaf. Songong lo ya. Wanita itu lagi. Diam hal. Banyak uang ya, kan udah kerja bukan Re. Re masih sakit masih, sekarang aku jadi batuk dah. Obat batuk yang bagus apa sih? Tapi pengen yang sekali sembuh. Banyak cewek, iya songong dia kalau banyak duit banyak cewek. Azul, elah. Mati dong Ki, Rere langsung tuh mati. Kolesom, Re. Enggak ini mah serius. Wah, enggak serius. Baru mau bilang Rere jangan OBH kombisase. Kalau mungkin pun goblok. Aktif hijau ya gitu. Vibes langsung sembuh mahal. Oskadon. Komik Rere nih udah minum. Rere dalam jangka aku dari jam 6 kayaknya. Jam 6 apa sekarang udah habis 3 bungkus komik, mabok dah gua. Bodo amat, gua mabok. Badai mulai aja naon. Kontol. Bedak apa kering? Kering ya? Goblok.
pilih-pilih kali Rara juga. Emang masih efektif ya? Iya, gue masukin mulutnya pilih-pilih coy. Gak sembarangan gue masukin mulut ya. Tawa lu monyet. Benar, serius hari ini mah serius Rara mah. Ini mah lagi penting, ini lagi bahasan penting obat nyamuk. Obat batuk. Intisari Rara ngetebuki jamu. Teh kalau kamu dapet cowok, kalau kamu dapet cowok kayak kamu mau apa? Maksudnya tipe aku. Aku mah tidak punya tipe cowok guys. Yang penting aku cocok aja, klik. Contohnya nggak ada contoh. Siladek ya. Siang cantik, malam abang. Abang tinggal di mana abang? Jam segini siang hari abang. Yang penting gak mau kondo ya, Re. Iya. Baru dapat dari pinjemin duit gue. Maunya. Nih, tipe cowok Rere yang masuk organisasi apapun. Songong lo ya. Iya, siladek atau fix formula 44. Tapi Rere mah pengen yang langsung sembuh bang. Rere gak mau terus-terusan minum. Rere capek minum obat terus udah 5 hari. Udah sembuh Rere belum. Oli. Gak malam mingguan. Enggak, orang lihat Rere lagi rebaan. Nanti aku cobain ya. Itu ampuh gak sih? Kalau enggak mau Rere. Like heula atuh Viti. Lo andai like heula. Rere mah pengen yang pasti-pasti. Thank you, Sal. Aku ceng-cengin itu mulu tetangga kosan, sumpah. Sama Ica. Diceng-cengin mulu. Batuk mulu kagak sembuh-sembuh dia. Taunya aku sama Ica batuk anjir. Apa? Cepat sembuh kamu, terima kasih. Udah gede kok batuk. Lah emang harus kecil doang yang batuk, Bang. Kemana Rizky? Ya jeruk nipis sama kecap. Nggak mau, takut lama. Puas mata ulah julid ka batur, sumpah ini mahal Rere, gak bohong. Aku sama Ica nih ya. Kata gue teh si etanya cek orang mah ubaran, cager-cager batuk teh. Soalnya udah lama banget dia. Taunya sekarang aku tadi adik aku kesini ya. Cak aku jadi batuk, sama kak aku juga. Kata gue teh kita zolim sama orang dah kayaknya. Es terus iya. Kayaknya juga pengaruh es juga ya. Benih, flu udah mendingan, lari ke batuk. Ya Allah, kata gue mah diuji banget hidup gue udah sama penyakit. Berarti kamu gak percaya diri kalau lagi sakit gak mau sembuh? Mau, thank you Teles. Pakai obat cacing. Aku suntik mau. Batuk setahun lobun eta kilo andai. Aku ini baru hari ini aja capek dari batuk. Pakai duit sembuh kagak kayaknya, bagian ini mah bang kagak kayaknya bang. Suntik apa ya? Suntik batuk. Suntik vitamin. Vitamin apa ya? Udah periksa belum ke dokter? Belum. Aku pakai Halodoc kemarin. Jadi udah dikasih obat flu, obat antibiotik, sama vitamin D duit yang tahu Rere juga pinter nih Rere. Periksa lah ke dokter, males Rere kalau periksa ke dokter, males ngantri Rere mariwuh ku ngantri. Suntikan dana yes. Rere lagi attitude.
KRS mau ngantri. Iya, apalagi di RS lo bati tinggalin tuh sih. Halo, Bu. Tapi emang lagi banyak yang flu gak sih? RS, HS. Heeh lo, andai embung panggil jeung lo. Mau ngantri panggil Pororo. Kata aku juga gratis mall. Tahayang. Ah, elah tahayang. Segitu ngechatin mulu. Sebelum terlambat jangan dimainkan kalau lagi batuk. Bang, sebelum terlambat gimana bang? Mau mati rere bang? Parah, lagi musim flu batuk sekarang emang. Kayaknya cuaca ya. Selamat malam Rere, selamat malam. Jangan telat makan Re, jangan telat-telatan nanti asing. Enggak. Jangan telat cabut juga nanti hajat ya. Iya hajat dah hajat. Pulen ya. Thank you Roy. Udah ketebak kata-katanya Merere. Iya udah kebaca pergerakannya bang. Kamu jadi istri kedua. Semua yang kamu mau ku belikan. Gak mau bang, sok ya pakai buat istri-istri yang lain. Rai apa ya? Ya udah istri pertama aja gimana? Nggak mau bang. Sia sah sih, ya iya wae. Rara nggak mau pergi. Kenapa aku nggak kuat kalau dipakai PK? Si ganu gering ce, emang ce, ari ece ka mana wae? Halo halo. Nah ini zebra bukan andai, bukan zebra ini mah. Out merek apa itu Re? Merek Fresh Care. Ponakan udah sembuh alhamdulillah guys hari ini. Dia udah pindah ke ruang rawat lagi, udah nggak di ICU. Kurang kuat, Re, kuat apa? Thank you Raffi. Thank you Raffi. Tenggorokan gatel nggak gatel, makanya aku batuk terus teh. Iya alhamdulillah sekali guys, berkat doa kalian ya, terima kasih. Jadi aku sekarang gak sedih-sedih lagi. Ya ampun Rere guys, terima kasih. Lagi musim anjing. Lagi musim pancaroba, pancasona. Kenapa sih bluetooth aku rusak gitu ya? Oh salah gedein. Bluetooth connected. Kamu cantik banget, terima kasih. Banyakin Pokari ponakannya gelo andai. Non dirasa Pororo. Ponakan Rere masih kecil coy, 8 bulan. Masa minum Pokari? Gila kali.
Dia lo andai. Stay di mana sekarang? Aku di Bandung. Nya, nggih si eta mah Cilepeung. Pan aing teh apal umur sabaraha? 8 bulan lu mau kasih pokari? Ya Allah, kata gua mah. Tobat bang, tobat. Lu matennya ponakan daerah dah. Lo yang nanya mah, harusnya lo yang nanya. Sekalian diajak running nya. Sekalian diajak maraton atuh. Maraton kan jeung pokari. Manjang, lo pororo teh nanya umur iya Zion. Jauh di bare pokari andai. Kata gue mana nanya bes. Udah bisa ngerondang ponakan udah. Dia udah bisa ngerondang. Lucu banget ponakan aku. Contoh ponakan yang gede umur berapa? Ponakan yang gede umur berapa ya? Udah mau SMP, dia baru masuk SMP. Ponakan yang paling gede. Apet kok. Iya. Dia apet banget sama aku. Kalau ngeliat aku teh langsung nyamperin gitu. Suka diceng-cengin sama mama aku sama adik aku teh kanu gelis. Apa lo ya kanu gelis teh? Suka diceng-cengin, makanya aku pas dia sakit ya Allah kata gue teh. Sedih banget aku. Melebihi patah hati itu mah. Melebihi banget itu mah, sumpah dah. Mending patah hati dari mah. Kayak anak sendiri iya. Mending pernah patah hati, jangan tanya. Jangan lo tanya ya soal patah hati. Iya, lagi lucu-lucunya. Ya Allah, lucu banget dah pokoknya mah lucu banget. Masih pakai pod, masih mendet. Lucu banget pokoknya mah ponakan aku gendut. Terus sama aku kan suka dikasih nonton ya. Jadi dia selalu nyamperin karena pengen nonton. Dia suka nonton YouTube. Nanti aku mau nengok lagi kalau dia udah di kamar biasa. Karena kemarin di ICU nggak bisa ditengok kan. Bang, apanya? Kenapanya?